Bonjour les amis, bienvenue dans Cars with a Ride. Alors j'espère que vous allez tous bien, que votre journée se passe bien évidemment. Alors aujourd'hui on est dans la présentation de la Toyota Auris. Toyota Auris 1 litre 5, 90 chevaux. DKD je pense, لا خفت نكذب. Alors c'est une modèle 2014. Le pack gold, le gold اللي فيها de la lumière. Ou l'intérieur اللي فيه تا هو l'écran, quelques petites options avancées. Ou voilà, j'espère que la vidéo vous plaira. Si vous voulez nous soutenir, Instagram exclusif Cars Morocco, où on passe la présentation de la voiture. Alors tout d'abord, on a cette face avant qui se présente ainsi. Comme on peut le remarquer, des petites baguettes en chrome bien ici. À côté de l'insigne Toyota. Une signature lumineuse qui se présente comme ça. Les feux, les optiques de Toyota. On retrouve la Corolla de la même année. L'anti-brouillard. Ainsi. Une petite baguette en chrome qui sort en bas. Voilà. Comme ça, comme on peut le voir. Voilà pour la face avant. Donc de profil. La voiture se présente comme ça, la voiture de profil. Assez grande, l'empattement ديالها suffisant. هي أكبر من الكليو بزاف. فكنهضر على لا كاتيجوري ديال لا ميغان لا غولف هي يلعبوا في لا ميم كاتيجوري. Donc on retrouve des jantes en 16 pouces aluminium comme on peut le voir. كيما نفكركم الدراري فين ما كتلقى لا لتر اخ حداها ان شيفر هي لا مونسور ديال لي jantes. Des jantes en 16 pouces comme on peut le voir. La couleur elle brille un peu, comme vous pouvez le voir, du métal, du gold, relativement du gold, du plastique par ici, noir. Les rétros se présentent comme ça. Les contours en noir, ما فيهاش le chrome, ما كاينش le chrome اللي كيدورها. Voilà le noir, comme vous pouvez le voir. L'arrière عاوتاني c'est un diesel الدراري دونك عندها لا ترابا مازوت هنايا مازوت دونك الترابا ديزل هنايا comme on peut le voir. De l'arrière ça donne comme ça, donne ça de l'arrière comme vous pouvez le voir. Vraiment انا كيعجبني بزاف l'arrière ديالها كتجيني الطوموبيل زوينه بزاف. l'arrière ديالها كيجيني تري ريوسي. لوغيس كامله زعما الصراحه لي فواتور جابونيز الدراري ما عندك ما تخمم فيهم. ركب ديماري وزيد على خاطرك ما تخممش. دونك تو دابور كتلقى هاد لي سويكلاس اريير هنا ان بتي تو بتي بيكي وهذا تو بتي بيكي اريير. لي فو اريير عندك واحد الغازو. Le pare-choc arrière fait des petits détails en noir, تما زوينين très intéressant. كما قلت لكم c'est un diesel donc l'embout de l'échappement كيكون هابط لتحت pour des raisons environnementales contre la pollution. وفوالا de l'arrière la voiture الدراري زوينه زعما الصراحه. Je trouve qu'elle est très réussie. Donc voilà du 3 quarts arrière. La voiture se présente comme ça. Comme on peut le voir, donc on passe la présentation du coffre. Assez grand coffre comme on peut le remarquer. كتخشي فيه شحال من حاجه على خاطرك زعما ترونكيلمون. عندك البنو دو سكور هنايا جو بونس ماشي غاليطه باش نشوفو بالكيت اللي كيعاون. لا ماشي غاليطه هذا اكسس، لا ماشي غاليطه. هذا بنو كيتشرى من لا ميغا حتى هو كتزيدو. وفوالا هنا الا بغيتي تهبط لي سياج بس كتهبطهم تزيد البلاصه تكبر الكوفر. ديجا لو كوفر il est assez grand زعما كتخشي فيه حوايجك بوغ ان جون بوغ دي بارون ان جون كوبل عاد بادين حياتهم. زعما لا فواتور لارجومون سوفيزون.
Bon, voilà ce qui est du coffre à l'arrière. On est dans la présentation de l'arrière. Bon, je rappelle, caméra de recul, comme on peut le voir ici. On passe la présentation de l'arrière de la voiture. Les poignées de porte, la couleur de la voiture, comme on peut le remarquer ici. Alors tout d'abord, on est accueilli par du plastique. Plastique noir par ici. Là, ici, c'est du tissu, comme on peut le remarquer, du tissu noir. Et là, c'est du plastique. Et là, les portes en aluminium. La fermeture des portes. Et là, il y a du cuir avec des surpiqûres blanches. Le contrôle des vitres barbables sont électriques, comme on peut le voir ici. Bon, ça fait les baffes, l'or. Donc l'arrière se présente comme ça. Comme vous pouvez le voir. Les appuis-têtes de les arrière. Et là, parce que tu as le coussin de l'orani. كتزيد تكبر الكوفر كما قلت لكم كوم فو بوفي لو فوار. عندك هذا كيهبط فيه بورت غوبلين دو بورت غوبلين. دونك اون سور دو تيسو كلها تيسو نوار وهنا افيك دي سوربيكور بلونس ماشي هكذا كامله. الدراري الطوموبيله من اللور متيسعه بزاف كنقصوا فيها على خاطرنا. هنا جو بونس عندك اون بريز 12 فولت. وي فوالا اون بريز 12 فولت وصافي. الدراري الطوموبيله تويوتا جابون هو البريميوم دو جابون كم عارفين ما كتخليهش فين تهضر. فوالا لا بريزونطاسيون ديال لافون. لافون اون كوم قلت لكم في الاول سور دو بلاستيك. هنا اون سور دو بلاستيك. هنا دو تيسو. هنا عاوتاني دو بلاستيك دو الالومنيوم اون باكيت اون الومنيوم كلها. هنا عاوتاني دو تيسو سور بيكي اون بلون. Le contrôle des 4 vitres. C'est la vitre principale du conducteur automatique. La fermeture et ouverture des portes. Et là, parce que l'utilisation des passagers, c'est rare. Donc, je peux te faire. Et ça fait voilà ce qu'il y a pour ici. Donc, le siège avant se présente comme ça. La tête bien rembourrée, très confortable. Très confortable. Comme je l'ai dit, هنا عندك في l'avant des surpiqûres هابطين الطوموبيل كاملة. Comme on peut le voir, des surpiqûres floues, des surpiqûres blanches, des surpiqûres là. Avec les deux sièges avant, comme on peut le voir. D'abord, on va regarder le volant. هنا عندك الريغلاج ديال باش تريغلي الدوسيي وباش تريغلي السياج وصافي. Alors, le voilà dans le cockpit avant de la voiture. Le volant se présente comme ça. J'ai affiché l'ouverture, fermeture des portes, les canaux des portes ouverts ou les fermés. On est sur compteur régulier. 240 sur le compteur. Voiture très active d'ailleurs. On a un chauffeur test drive. Ici, avec le contrôle des miroirs, des rétroviseurs, left right, à gauche à droite. باش تحل les rétroviseurs. وهنا باش تقدم. هنا عندك degré de luminosité ديال الطابلو de bord. وهذا ça on peut l'appeler le ESP, l'anti-patinage, parce que c'est activé ou désactivé l'anti-patinage. هنا les embouts de la clim, faire la clim bien sûr, recouvert avec de l'aluminium pareil, c'est loin. Ça donne un petit effet de la voiture. On a la prise d'air. Ça on comme volant volant multifonction bien sûr. داير به plastique. Très confortable شدة مزيان. عندك les petites nervures هنايا comme on peut le voir مزيانين كيعاونوك باش تشد مزيان. دونك هذا c'est un petit غازو ديال البروبريتير ديال البروبريتير باش كيحط فيه التليفون ويشد راسو. هنا عندك لاكليم لي بوست ريغاسيون د لاكليم. هنا عندك كتبان لك الساعة ما كتبان لك الساعة. l'écran ici présent multifonction fait pour une 2014 الدراري راه مخير فيه الكاميرا de recul فيه كلشي بلوتوث bien sûr l'auxiliaire والشي الاخر. donc voilà le contrôle de la clim. Clim automatique comme on peut le remarquer. هنا ها هو كما قلت لكم clé USB ou le prise jack. Clé USB Toyota comme on peut le remarquer offerte. On a une prise 12 volts 120 watts.
Ça fait le pommeau de vitesse, c'est vitesse. Très bien. داير به l'aluminium جسم. La remontée. هنا عندك un petit rangement. هنا عندك البورت غوبلي، اللوفي فران en main. هنا عندك لاكودوار un petit accoudoir الاولاني، وعندك الثاني comme on peut le voir profond, plus profond. عندك de l'autre côté on retrouve une face فيها de l'aluminium كاملة، عندك le premier واش سميتو لا بوطاغون assez profonde عامرة الدراري. البوطاغون عامرة كافية largement suffisant. هنا un petit rangement comme on peut le voir, le contrôle du passager là. Et voilà pour ce qui est de la face avant de la voiture. D'abord on passe la présentation du moteur. Donc ملي كتحل الموتور الدراري كتبرك ما كتسمعش باقا خاصك تجرى وكيطلع. صافي على بلان لا على وداش ما عرفتش مبلوكي ولا. Donc on va prendre le moteur de la Auris. On est sur un كيما قلت لكم un litre 5 82 chevaux DKT موتور ديزل ديال تويوتا. هنا عندك باش كتقلب الزيت، هنا فين كتزيد الزيت الموتور ليكيد لسوي كلاس وفي تلعب هنا لا باتري. هذا هو الكالكولاتور ديال لا فواتور سي جو ما ترومب با. فوالا اون في دونسومبل على لو موتور ديال لا اوريس. وهادشي الدراري نقدر نقول لكم الطوموبيله زوينه بزاف. ودابا اون باس للتيست درايف ديال لا فواتور. التيست درايف ديال تويوتا اوريس toujours dans le respect des règles bien sûr. On peut le remarquer ici. عندك la consommation de la voiture 5 litres 5, ce qui est raisonnable pour un diesel. وعاد راه دو باز راه on est sur moins غدا بحيت une petite conduite un peu énergétique, donc ça consomme un petit peu plus. Donc pour un modèle 2014 on est sur du 120 000 km, ما واصله 77 000 دراري، ce qui est rien du tout pour une voiture 2014 vraiment comme on peut le voir. l'assise دراري اللور جالسين مرتاحين، القدام جالسين مرتاحين، vraiment très confortable la voiture. les sièges sont bien rembourrés. la voiture très réactive. je n'ai pas dit le couple de la voiture باش ما نكذبش عليكم، mais la voiture elle est assez réactive vraiment. donc نخرجوا من هنا و on fera une petite accélération. الدراري نفكركم هادي سيتون تراكسيون افون كتدفع بالروايط القدام و اون سيغ دو 5 شوفو فيسكو. دونك 700 درهم ديال الفينيت ديال الديزل. صافي هادو هما لي زانفورماسيون نقدر نقول لكم عليهم. في لوكازيون الدراري فو بوفي لا ريتروفي هاد الموديل اللي خرج من 2013 جو بونس 2013 اللي بقى غادي حتى ل 2017. Vous pouvez trouver مثلا le modèle 2014 qui sera ب 11 12 حتى 13. والدراري سي فريمون اون فواتور اللي en vaut la peine. تري فهمتي تري براتيك بوغ اصلا المغاربه عارفين كيبغيو شي حاجه زوينه وكتجبد وما كتقتصدش. هادي طوموبيله تري رياكتيف وما كتقتصدش وكتقتصد زعما ما كتكونسوميش الديزل مظبوط. تري ايكونوميك. معروف تويوتا كيديروا دي فواتور ايكونوميك بزاف. المهم نيت انا لوغان بيض عندك تشارجر طلع السرج معفن.
Salut la police. Les jeunes taxis fous, taxistes. ما كاينش شي طوالة هنا. مزيرة بصح. ندخلو في الطوالة نرجعو حتى لهنا. شنو؟ قصير. ولات لعبت مع الناس كنديرو الطريق عامرة مي سي با غاف اون ا بو روماركي كو لا فواتور تري رياكتيف الدراري دغيا الكونطور كيطلع الكوبل الديزل معروف عندهم ان ديليفرونس دو كوبل مزيدة وصافي الدراري جيسبر كو لا فيديو عجباتكم كو لا بتيت اوريس عجباتكم حتى هي بزاف فريمون الدراري سيبو بغيتو تلاحو شي وحدة بحالها زعمو عليها طونوبيلا ريلاتيفمون مزيانة بزاف وصافي الدراري جيسبر كو لي ريفيو عجبكم نيزيتي با نو بوزي دي كيستيون ولا سي فو فولي دي زافي سوغ شي حاجة دويو معانا و اكسكلوزيف كارت موروكو انستغرام حنا اوفير لكلشي مرحبا بكم و جو فو سويت اون بون جورني ا توس باي باي